batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. أما بعد، World Rohingya Scholar Group or tamam sáti hazrat ól, juwan bái bondú ól, izzotor layek ulamaye din, ar dustó ahbab ól, Allah pak zare zeddur mazé raikké, amon ar cántir sáte zindigi guzaran gorí, dini milli hubbiyot dilor mazé rakíyore, fura ummote muslimar héyal dilor mazé rakí, Allahu tabaraka wa taala fottí uggwá dini fordo báiyaindor dilor mazé Kuran ar hadisor azmo, solfe salihin ókkolor torze amolore dilor mazé rakí, Allah taala beggúnore kamel mumin boniyore, Húdar kanunore, Rosulor torikare aponaiyore duniyat tákibolla beggúnore toufik dan formo. Añár torfóttun onora ze ziyán mazé asó, fottí uggwá báiyaindore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziyar mouzu, Kuranor icára loiyóre, hadisor icára loiyóre, ó hotágan hoó zaibou, ziín niki duniyar mazé doulot loiyóre, malomal, foicá hori loiyóre, sormayadar boinne, yar matahat ziín gurbotor cíkar boniyóre duniyar mazé zindigi gorér, itará loi radde uitará loi, sormayadar ókkole muhtajin ókkolor halator uore istehza goré de, tamassuk goré de, háñca mozzaki goré de, inor sombonde baicca gorí onorar samne kessú hotá hoó zaibou. Allah taala hoiyaré hoiya no banai, fúniyaré fúniya no banaiyóre, sirif fúniyum de hoiyum de hotá inor uore amol goríbolla beggúnore toufik dan formo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. Allah Rabbul Izzote duniyar mazé duwá forik goijjé. Uggwá forikor nam óilde musolman, ar uggwá forikor nam óilde kafera. Ar duniyar mazé zitará niki kuferana zindigi goilló, kuferi zindigi gorór mazé foicá hori loiyóre duniyabi hubbiyot de, duniyabi mal loiyóre tará malamal óiya. Ei musolman din imandar ókkol asé, bedayete Islam mazé gorib musolman ókkol zindigi asé, Islam kobul goijjé. Islam kobul gorónor fore Ar zettót mazé niki kafer ólor muúntu háñçiyóre za, ei musolman ólor halot ólore sai saiyóre kafer ókkole háñs mozzaki goittó. Hé? Musolman ólore sai saiyóre tará touhin ókkol goittó, ihanot goittó ya. Allahu tabaraka wa taala ei kuduroti alfalle hoódde, ó kafer óla, duniyar mazé niki doulot óla añí di tuáñrar kismotor mazé zeddúr asé, tuáñrare añí doulot di diya. Ei tuáñra doulot hásil gorí faijjó buliyóre, doulot óla boinno buliyóre, tuáñra Allar nozdík mokbul banda no buijjó, tuáñra gurur gorór, fohór gorór de, musolman gorib musolman ólore sai sai. Allah taala doulotmond, doulot bec táile buli manúic duniyar mazé tará izzot wala, duniyar mazé kamiyabi wala, moutor baade yó kobor hácor fulserator mazé Allar muúntu zaiyóre izzot wala, en boni buli no buijjó ya. En hoiyóre Allah Rabbul Izzote e Kuranor ayatore aniyóre musolman ólore tosolli diye. Kiyá? Ze iman aníbo, Allare dhoraibo, ei kiyamotor din Allahu tabaraka wa taala manúic inore, ói manúicor uottún izzotor mazé rakíbo, ítarar uottún, kafer ólor uottún, mumin musolman ólore izzot dibo. To buzá giyé zodi musolman zodi gorib óileyo mottor amolor etebare Allaye hoiyé de hotá loiyóre nizor zindigire haçai dite gile manúic ín Allar nozdík mazé kamiyabi sótot mazé asé. E hotár torof Allah taala e Kuranor ayator zoriya icára gorí diye. Etolla ze manúic Allahu Rabbul Izzote duniyar mazé nemot diye, nemot inor uore gurur óiyore, nemot inor uore mogno óiyore, ahérator zindigi diyan niki diyanore háraf félai diye. Duniyar doulot loiyore gorib ól asé de manúic inor uore touhin gora cúru diye. Musolman óile manúic gorib óiye, ítarattún dore dore mare mare fira foriya. Añára kiyólla musolman óiyum? En hoiyóre zodi musolmanor zodi izzot óito, duniyar mazé tará doulotmond lab óito, Allaye tarare doulot dito, buzá giyé doulot di tará duniyar mazé hásil gorí faijje, doulot wala boni faijje, manúic ín izzot wala, manúic ín corafot wala, manúic ín Allar nozdík mokbul banda ya. En hoiyóre tará nizor akidator mazé aiyóre ahératore tará ki gorí félaiye, háraf félai diye, ahératore búli félai diye. Ei yar sombonde Allah hoódde, زين للذين كفروا الحياة الدنيا. Allah taala muzayin gorí diye, forifta gorí diye, airasta gorí diye kafer ólore duniyabi zindigir uore ya. ويسخرون من الذين آمنوا. E manúic íne, hé, musolman ólore saile, musolman ólore dekíle tarár loi háñs mozzaki gore. Allah hoódde, والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة. Allahu Rabbul Izzot formadde, ói manúic zin niki parhézgar, ói kaferor uottún Allah taala tarare balator rakíbo. Manúic ínore Allah taalaye musolman zin niki asé ínore kaferor uottún uñca rakíbo. Hontú uñca rakíbo de, يوم القيامة, kiyamotor din. والله يرزق من يشاء بغير حساب. Allah taala rizik de, Allah taala zitarare rizik diye, Allah zare za tare diye, Allar rizik ín becumar rizik. Allah de, والله يرزق, Allah taala rizik de, Allah taala rizik de de, من يشاء, zare za, بغير حساب, hísab sára. Allar riziki yián zaré Allah taala dibo, yiánor mazé hísab no táibo, goni no fariba. Allar rahámot loiyóre ze bonda ólor uore Allar niyamot ai foóñsibo goi, ére honikiyó rizikor mazé goni gorí no fariba. Leháza Allar rizik foónor baade Allaye diyé de yiánor uore biccác gorá foitto. No goríyore uldha kiyólla gumraire ektiyar goríla. En óile ze maincé Allar rizikore foónor baade Allar niyamotore hásil no goré, niyamotor buzaiye, hedayotor buzaiye, tará gumraire ektiyar goijjé. Yekinan manúic Allar héçe zaiyóre sokto sazar mazé fori zaibo, Allah taala taráre sokto saza dibo. En óile ói manúic, ze manúic ólore Allah taala rizikor etebare tura tongi raikíyo, mottor dinor nisbote manúic ín Allah tabaraka wa taala hedayotore kobul goijjé. Allar nobir icára diyóre, Kuranor icára diyóre tará zindigi goijjé. E manúic ín óilde kamiyabir sáte mazé. Etolla Allah tabaraka wa taala zaré saá, taré duniyabi zindigir mazé beandaza male doulot ókkol de. En óile mal doulot der buliyóre, yián to tarár kismotor mazé asé de yián tará faféra diyé. Yián tarár hono kamal no. Yián hono Allah taala taráre kobul goijjé de, tará mokbuliyotor uore asé de, hoó de yiánor modar no. Buzó né diya? Te en tóile ze manúiccúa ruzir mazé bori giyé goi, rizikor mazé uñca dorajat foóñsi giyé, Allar nozdik manúic íba muazzaz manúic, beci dhoóñr izzot ola manúic, Allah taalar nozdik íba beci mutobar manúic. Hé, buzón nan, yián nizor ekkán ahámoki, yián nizor ekkán bewkufi. Bolke ze manúic ólore Allah taala doulot no dileyo, manúic ítare Allah taala din diyé, din mutabek tará soliya boinné, buzón né diya, e manúic Allar nozdik óile mokbul manúic. Tóile háza tolla, e hotá buzím de, ze manúic hono musolman morot diya maiyafuaindor uore buhután bañdibo, buzón né hotá de? Yáto aib lagaibo, Allah Rabbul Izzot kiyamotor din ítarare híinor saza borabor goribo. E hotálla añára duniyai laf fonor baade e duniya yián ekka dakkal, hámoká duniya yián fúrai zaibo goi. Ala kessú manúic ólore doulot loi, duniyabi nisbote izzot loiyóre tarare malamal goríyore deháibo. Yián ekka dóilla emtahán. Darul emtahán yián, emtahán yiánor mazé zodi ítarattú sóhi buz foida ói zodi gile, e doulot ar izzot yián loiyóre Allaré sini faribo. Zodi Allaré no sini de ói gile, te nize nizor akidatul batila loiyóre Allaré hára félai di gile, háilla kiyamotor moçor mazé híbar fél akol yián loi, híbaye ziyán buijjíl doulot ola manúic ólor izzot, duniyait o ahératot o koborot o buijjíl de yián Allar muúntu zaiyóre fél ói zaibo goi. Te nize ítara beci bodtorin insánor bútore boniyóre Allar sázar mustahek bonibo. Leháza etolla Allah Rabbul Izzote añárare muktasir ekkán háyat diyé, háyat yiánore beci buzíyore, dami banaiyóre duniyait zaibolla beggúnore toufik dan. Ar uggwá ayator mazé Allah tabaraka wa taala formadde, كان الناس أمة واحدة وبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه. Allah tabaraka wa taala formadde, bedayete Islamor mazé Manúic ól zedún niki aiccíl, beggín ek dinor uore aiccíl. Ebtadaye Islamor mazé, cúruye zomanaye Islamor mazé manúic ól beggín kiyór mazé aiccíl? Ek ummot aiccíl, mani ek zomana. Allah Rabbul Izzote insánor zekkán niki zomanaye cúru, híyanor mazé Allah tabaraka wa taala fottí uggwá insánor ek dinor uore aiccíl. وبعث الله النبيين مبشرين. Ó, Hozrot Adom ala nobire Allah taala duniyar mazé bananor baade, Hozrot Hawa de Hozrot Adom ala nobi alaihimussalamttún ze fuain ól óil, ítarare dine hókkor dawot dito Hozrot Adom ala nobi alaihissalatu wassalame. Ítara eke baade digor nosol ól accíl, ítara dine hókkor uore, Islam dinor uore accíl. Zottót mazé niki zomana zeto fissá óiyore aiyér, manúic ólor bútore doulotor etebare, akidotor etebare, nizor mozzagar de estehzar etebare, ektelafe halator etebare, manúic ólor akidotor mazé, Islamiyotor mazé tarattún ki ói giyé goi? Firkabondi ói giyé goi. Ekzonor héyalat, ekzonor faham, ek dhoilla ek dhoilla ói giyé. Te manúic ólor buz zettót mazé hálka ói giyé goi. Manúic ól dinottún firkabondi óiyore Islam dinore hára felai diyé. Etún mazé Allah tabaraka wa taalaye nobi ól beiza cúru diyé. Hozrote Nuh alaihissalatu wassalamore nobi banaiyore beize. E Hozrote Nuh alaihissalatu wassalamore ekdom cúru óiyore Hozrote akhiruz zaman Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore ekdom nobuwotore hótom gorí diyé. Mazottu zedún nobi ar de rosul guzoijje, e manúic ólore Allah tabaraka wa taala nobi ar de rosul ólor zoriya, ottó ene diye kessú kúckobori loiyore de feçaiye, ar kessú dhorainna wala banaiyore de feçaiye. Mani, din córiyotor uore tákiyalla bóliyore kúckobori, híinottún uldha soliyalla bóliyore dhor. Ottó ene diya jonnotor kúckobori ar de jahannamor dhor laibálla bóliyore zedún nobi ól duniyar mazé de feçaiye, zedún rosul ól duniyar mazé de feçaiye, tara torikar etebare muttahed. Buzón né diya? Toi nobi ól ar de rosul ólore ín hodún tarar koumor bútottu de hétolla tara no manibo bóliyore, biccác no zaibo bóliyore, estehza de mazzaki goré de hétolla Allah taalaye fottí uggwá nobi, fottí uggwá rosul Allar torfóttun de feçaiye de yíanor dolil bonibálla Allah taala fottí uggwá nobir fúañti fúañti Allah taalaye kitab ól de feçaiye. وأنزل معهم الكتاب بالحق. Allahu tabaraka wa taalaye nobi ólor fúañti, ar baade rosul ólor fúañti, baade nobi ólor fúañti Allahu Rabbul Izzote asmani kitab nazil goijje bil haqqi, hókkor sáñte. Ibá rosul borhók, nobi borhók, e hotá ínore buzáibálla Allahu Rabbul Izzote tarar fúañti resalotolla, resalote sóiyi óibolla Allah asmani kitab nazil goijje. Hoda asmani kitab kiyólla nazil gora óiye? ليحكم بين الناس. Táke nobi ókkole, rosul ókkole manúic ókkolor dormiyanor mazé sóhi faisala gorí di faribólla. Hottá ene diya. Kiyólla, córiyotor mosala zodi no zainle, asmani mosail zodi no zane de óile, monmani faisala ói zaibo goi. Nizor somojor mazé ziyán aiyé, yían mota faisala doinna boni zaibo goi. Etolla Allah taala yían kobul no goríbo háilla kiyamotor maçor mazé. Etolla Allah asmani kitab ól, rosul ólor héçe de feçaiyére, nobir héçe de feçaiyére, e hotá ánor faisala gorí dibolla yá, manúic ólor dormiyan. فيما اختلفوا فيه. Ziyánor sombonde tará ektelaf gorár cúdi. Doulot beci ónor zoriya gorib ól beci nirác Allar nozdik. Añára beci barik. En hoiyóre kede ektelaf gorédde. Tuáñgor ól Allar nozdik beci mokbul, beci muazzaz. Gorib ól zindigi asé musolman, iman ainné de gorib ókkol, hoó de ítara beci nirác manúic. En hoiyóre ektelaf gorédde, e ektelaf ínor dormiyanor mazé sóhi faisala nela dibolla. Honnúa Allar nozdik mokbul, honnúa Allar nozdik gaire mokbul, e hotá ánor ektelafore sóhi faisala gorí dibolla, hukum di faribólla. وما اختلف فيه. Ó manúic ól, ziíne ektelaf gorér, ín honó hár maincé goré de no. Ottá ene de, hon manúic óle goré de ektelaf, إلا الذين أوتوه. Ó manúic óle ektelaf goré de, ze manúic ólore diya giyé, ki diya giyé de? Ottá ene de, ze manúic ólore diya giyé, ze manúic ólottún Allar torfóttún kitab millé, e manúic íne ektelaf goré de. Kessúye asmani kitab ólor hotáre biccác goré, ar kessúye biccác no goré. E híyanor mazé ektelaf. Tarfore ene de, e ektelafore defa goríbolla Allahu tabaraka wa taala tuáñra kitab fonor baade, kitabor mazé tuáñrare hoiyé ki, tuáñra gorór ki, e hotá ánor ektelaf báñgi dibolla bóliyére Allah taala rosul ól de feçaiyére, buzón né diya, ítara buzér de ektelaf yían, ziyánor mazé tará gumraiyot fori zargói, e gumraiyottún sofai gorí dibolla bóliyére, hon manúic gumra, hon manúic hedayotor uore asé, hoó de yíanore faisala dibolla. من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم. Ottá ene de, e tarár héçe sóhi dolil ól foóñsonor baade, sáf hukum ól foóñsonor baade, afosor mazé tarár dormiyanot ki gorér? Ziddi gorér. Kessú manúic óle hókkor uore, ar kessú manúic ól hókkor zid gumrai loiyóre goré. وهدى الله الذين آمنوا. Mottor Allahu tabaraka wa taala ó manúic ziín iman ainné, ítarare Allah taalaye hedayotor uore raikké. Ottá ene diya, kiyá tará hók hotá hoóiya, hók hotáre buzóiya, hók hotá mutabek solóiya. Ítalla Allah hoódde, فهدى الله, Allah ó manúic ólore hedayot dibo, الذين آمنوا, ze maincé Allar uore iman ainné. لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه. Ói sócca hotá ziínor uore ítara zogora gorér. Tenne kiliyore Allah taalar hukum loiyore, Allah taala hoi diye de hotá loiyore. والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. Allah taala hedayot diye de ó manúic, ze manúic ól Allah taalar sóhi rastar mazé tenne zaibolla bóliyore erada goríyore, manúic ól hínor eradare saá, Allah taala e manúic ólore sóhi rastar uore tuli diye, sóhi rasta. Tenne diya, ziíne Allah foijjonto foóñsa de, endilla rasta asé, e rastar uore Allah taala manúic ítarare tuli diye. Étolla duniyair mazé insánor zomana uggwar uore accíl ek zomanat beggín ijtimai uggwá insáni hásiyote dine hókkor uore accíl. Ar motta hítara ektalaf goijjé de, illa dóilla hubbe duniya. Tarfore diya talebe duniya. E híyanor taitolla buliyóre ek muddotor uore kissá yián soliyóre aiccé, ziyánor mazé niki añára dalaile wazeha loiyóre dine hókkor uore kaim, tenne kaim gorí doinna wala talebe duniyai nizor duniyabi agarazor sobobe ítara híinor mazé ki gorín no foinní, ektalaf gorín no foinní. Nobi ól zedún niki asé, ítara dalaile wazeha ókkol loiyóre dine hókkor uore kaim táke de, ítarare kaim táibolla buliyóre. Ar ze manúic ókkol no táke, ítara dine batalar uore asé, tarare híin dehái dibolla, toroze torika, torike hók dehái dibolla buliyóre. Allah taalar nobi rosul ólor zoriya ítarare foigam foóñsai di, mottor tará híinore maniya boinné dóile kamiyab, no mane dóite gile tará tobahi agarar loiyóre ektalaf cúru gorí diye dóite gile, bas ahéri ottor mazé Allar muúntu beggín ki zaibói, dóra zaibói, honikiyó hári no faribó. Ehótolla zomana híbar mazé den manúic ókkole ektalaf gorónor zoriya tobahi borbadir mazé foóñsi giyé goi. Allah taala e zomanar mazé yó hókkor elan gorí ókkole, hókkor dawot doiye ókkole, hókkor torof dawot dodde hotá yiánore nizor dil demakor mazé no aní, nizor faham mazé no aníyore, sirf nizor mancái zindigi goródde gile, rocái zindigittún mancái zindigir torof zodi nizor ruk gorí félai dite gile, háilla kiyamotor maçor mazé manúic ínottún sáza buká foribó. Allar muúntu honikiyó hári no faijjum. Etolla Allah taala añárare zettára niki háyat diye, háyat yiánor mazé dine hók ar dine batilore buzíyore, te nize nizor zindigire háçaibálla beggúnore toufik dan. وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا. Tuáñra manúic ól ek ummot accíla, hítin afosor ektelaf or zoriya tuáñra firka firki óiyo. ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون. Zodi Allah taalar torfóttun hotá yián fáisala no óito, tuáñrar Robor torfóttun azalor mazé hotá yián zodi no guzore de héen óito buliyóre, لقضي بينهم, hámoké hámoké tuáñrar dormiyanor mazé fáisala gorá zaito, فيما فيه يختلفون, ziyánor sombonde tuáñra hoóde ki goijjó, ektelaf goijjó. En óile ektelaf gorí ókkolor hók loiyóre, ektelaf gorí ókkolor nam nicán uddá duniyar mazé no táito. To buzá giyé, yián to azalor mazé Allah taala fáisala gorí raikké. Ektelaf goríba de yián azalor mazé ki gorí raikké, fáisala gorí raikké de. Ehótolla Allah taala tuáñrar nam nicánore ki gorí no dide, mitai no dide. Endilla ar ek ayator mazé Allah hoódde, Suratul Anbiyar mazé, إن هذه أمتكم أمة واحدة. E tuáñrar jamaat ibá uggwá jamaat accíl, añí tuáñrar Rob, tuáñra añí Kúdar ebadot goró. Age den tuáñra ek jamaat accíla, yó ek jamaat ói zagói. Añí tuáñrar Rob, ar duniyar mazé honó Rob nái, tuáñra añí Kúdar ebadot goró. Ar honó mabud ól duniyar mazé nái, ziín tuáñra banai raikké nile mabude batal ókkol, híine tuáñrar nofá nuksan di no faribó. Leháza etolla tuáñra añí Kúdar ki goró, ebadot goró. Endilla tesara uggwá sura di Muminor mazé Allah hoódde, وإن هذه أمتكم أمة واحدة. Yáni tuáñra tenne, tuáñra jamaat, uggwá jamaat. Te endilla tuáñra Rob ek Rob. Leháza tolla, añí tuáñra rob dé, tuáñra ek jamat bono, ek jamat ó. En óile ek jamat óiyor baade fattakun, añí Húdare dhoro. Ar honikka tuáñrattú dhora no foribo. En óile Allah taalaye añárar duniyar mazé ek jamat óibolla, ek akidator uore aiyóre Allare manibolla Allah taalaye kessú kissá ókkol bondá ólor somoz mutabek buzí fare fán Allah taala diyóre dehái de asé. Zendilla Hozrot Nuh alaihissalatu wassalamor ummot ókkole nobir dawot donor bawujud yó dawotore kobul no gore, bolke aró nobire istehza gora cúru diye. Allahu tabaraka wa taala Hozrote Nuh alaihissalatu wassalamore Allah taala kashti banaibálla buli hukum diye. Te Hozrot Nuh alaihissalatu wassalame kashti banaiye. E kashtir mazé manúic zin imandar accíl hínore suwar goijjé, fottí mokluk ólor bútore jura jura tuliyóre loiye. Bakigún Allah taala duniyar mazé ki gorí félaiye, gorok gorí félaiye. Tufane Nuh zoriya zedún akida batel ókkol accíl, beggín ki ói giyé, ekkuware hótom ói giyé. Te ze manúic tura mura nobir uore, wahadotor uore ki accíl, kail accíl, dine hókkor uore kail accíl, dinor pairokar bonnil manúic iín hí baki táki giyé. Etolla ek zomanar mazé manúic ól dine hókkor ektelaf no gore, ar mottá aiyóre hókkor ektelaf gora cúru diye. Hók edde batelore emtiyaz gorí no fare. Allah taala ye nobi ólor zoriya dawot diye, dawot no maner ar ítarare Allah taala kule ekkuware hótom gorí diye. Etolla zomana híba hé torikar uore accíl. Te doure zomana híbar mazé yó Allah taala ye batel ókkolore kisim kisim hadesat ól diyóre, mosibot ól diyóre, gozob ól nazil goríyore, tufanor cókolor uore, zolzolar cókolor uore, wobar cókolor uore, larar cókolor uore, bout kisim halat ólore tari gorí Allah taala duniyattún manúic ólore ki gorer, batel ólore mithaiyóre dehár. Allah taala more onorare somosto báindore ze Allah taala akole sóhi diye, yiánore estemal gorí, nizor fahamore thík goríyore, Allah adde Allah Rosulore sini, Allah dinore sini dibe tolla toufik dan goruk. خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن. Allah taala ye tuáñrare foida goijjé, hédin tuáñrar bútore kessú kafer ar kessú munker ói giyói. Zetará mumin adde musolman boinne, te tarár sóhi akidat loiyóre, Allare siniya boinne, Allar hukum maniya boinne, ítarar hétab di Allah taala mumin, musolman hoiyé. Zitarar akidator mazé ki asé? Batel asé, hókkor emtiyaz nái. Ítarare Allah taala kafer hoiyé. Ítara Allah taalar mohluk. Zin insán asé, hé bútore Allahu tabaraka wa taala kessúre mumin hoiyóre hétab diye, kessúre kafer hoiyóre hétab diye. Ítara Allah taala añárare mumin ar musolmanor hétab loiyóre duniyattú zai faribálla. Zin Allar nozdik mumin adde musolman bonni de asé, hé mutabek torika estemal gorí duniyattú zai faribálla fottí uggwá báindore toufik dan goruk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.